El taller cuenta con 2 posiciones de reparación. Dispone de un compresor con manómetro para medir la presión de las cubiertas. El mismo se activa presionando el botón, el cual está programado para que proporcione aire durante 1 minuto. En caso de ser necesario, se puede interrumpir antes del minuto presionando nuevamente el botón. También cuenta con un kit básico de herramientas para la reparación de la bicicleta.